Phila kade yathi. Why ungasaphumi? Yabona nje these days nje mama mumina. Uthi ngikhethe ukuthi uthi ngibhala ama-homework ya mara vele mina ngingabhali homework because like ngizobhala iy'kolo so like kumele ngiphase. And hhayi ukuthi like ngiwabhala because iy'kolo ziyavala. Banika ama-homework iy'kolo sizovala. Bayasipha, ucabangani? Ucabangani phela thina isikole sethu is not bad. Gentle with us. Like it wants us to be successful. Ngisho nalaba abangakhoni ukurida. Abomeme bahlala la phambi kwabo baze bakhule. But funda wena, funda. Ngithi le gama lithi be careful, said his mother. Yeah. Yabona nje bazuma. Mara mina at least ngoba ngiyakhona ukufunda. Umeme akakuhlali naye. So manje le guys, like, Nina, ohlelo but ishazela. Uma ngamthanda ukuthi Nolwazi yenza lokhu, Nolwazi yenza lokhu, Nolwazi yenza lokhu. Nolwazi nje, my name is in the house like Nolwazi do this, Nolwazi do that. Like Nolwazi I said do this, not do that. Maqoqa bathi nolwazi kukhale sami isicathulo Yazi. mara sikhali siyanuka. Yeah. Ngadlala nje. Washo njalo. Hayi sengiyasho nje like TikTok trend so. Okay. Wena yena manje unjani grade 1? Bomnandi. Manje nolwazi mina hey hey yabona guys mina ningihlalisa ngesibuni esiyi-one. Mina ngihleli ngesibuni esiyi-one as we speak. Ngihleli ngesibuni. Mina ngihleli ngesibuni esiyi-one. Yo, so manje ne ngicabanga ukuthi guys ngisithathele i-walk. Ngihambe siye Asithathe nje nama-matric. Oh baby, ngicela ningigene. Mina wami ufuna But wadala this is not a bouquet, guys. But it look like No, this is just a tree. Asambeni ke. Sale sami isicathulo. Kusho mina la. Bona babantu bakhe into engapheli. Because thina sifuna channel le. Ayi, since ngimile la akaveli. Ayi, singime kancane maybe uzavela. Awuphila. Wahlala estradeni sewubhalile ama-homework. Ngena Wasewubhala. isicebo. Hello. Hello, Chomi guys. Isikhathi yazi. Ngihlala ngakuphi phela ngicela ukubona ngapha. Ngicela ukubona yazi ngapha endaweni. Okay, Chomi. Yo, hayi ngikhathele shame. Yo, Chomi buya. Buya la. Uma yazi nje kubhekana nama-fine ezinto. Bala. Yo, hayi. Okay. Manje phela wena ubani? Emakhaya yazi kuthulekile. Oh, shaya umoya. Unole mnadi wena. Ne le monate le nna. A ka o bona hape le kajeno. Wena o hlase o le bona ko di-holiday fela, right? Uyayibona umntakami usikajola ngona. Nna fela Julie. Ke tla o jwetsa ka di-7 days ne. Ke tla o jwetsa ka tsona mara manje ke a itholela. Ha re tsamaye o tle le bashemane, like yabo ntho eo kopanang le bashemane o ska e kena otlo. Yini boy? Ah, boy, I'm going through a lot. Bengincane mntwana leyo. Eish. Usho bani unjeza? Yeah, le bengiyithanda kakhulu. Eish, majita. Oh. Bengimthanda mntwana leyo. Bengimthanda. Inhliziyo yami yonke. Inhliziyo emhlophe. Uyangifana noNjeza. Kahle kahle mfethu mina ithi ngibuze mfethu. Unjeza nawe anikaze naxoxa ukuthi nizophuma kanjani kule situation yenu. Bengingazi ukuthi ujola nomuntu. Yena bekazi ukuthi ujola Phela uNjeza mfethu uyakhumbula ngale nkathi simbuza laphaya. Uthi bengazi ukuthi naye lokhu uyajola nosisi. Kahle kahle umuntu oyinkinga la ile ntombazane. Amara mfethu. Mara UNjeza uyangidelela. mfethu. Uyangidelela. Mina ngibona ukuthi ndoda lento yenu kumele niyixoxe kahle. Anihlaliseneni phansi. Ngoba manje anisakwazi nanokufinyelelana. Yenzelele intombi. Hayi ngenxa yentombazane. Hayi. Kodwa hhayi mina kukuwukuthi ngiyafuna ukumlwela intombi yakho. Oy, ngibize yona le ntombazane vele ikhethe nje without udlame. Ngibona ibenzeni. UNjeza ngibheki phambi kwami. Mara ntanga wo, ntanga le i-wrong le. Le ngiyi-31 ntanga bemi nomunye ugirl. Uyazi ukuthi uyajola. And bambamba. Bambamba. Nawu umuntu o-wrong. Mfana ama-right zone. Sonke siyawayenza. Kodwa mfethu hayi noNjeza naye mfethu uyithatha kanjani intombi yakho? Uyabuza ukuthi uNjeza uthini. Yena bengingayazi ukuthi bekajola nomuntu. Nomntwana naye beyazi. Bengingayazi. Uma umntwana yena ufuna ukulwa ukulwela intombazana ngoba umbona nomunye ujika ngoba yena uyijika. UNjeza. Akakuhloniphi kanje. Eish. Awu kodwa mfethu nawe mfethu unephutha. Angeke ushele intombazane wazi kahle ukuthi uyajola. Athi amara kumele niyicabangele le ndaba bafethu. Angeke size ukuthi manibonana niyathukana niyathula. Jika mfethu. Because inkinga mina ngibanga ukubona ile ntombazane. Bengimthanda uNobuhle nena bekangithanda. Ngimoshe ngokuya emakhaya. Bengimtshelile futhi iqiniso. Mina ngizilele ekhaya. Uma ngoba yena sekayajola uzoyenza njani? Ngamazi uNobuhle sofika. Manje uyitshela ukuthi uNobuhle uzohlukana noNjeza. Nanini bengibabona nje bebambana. Mina ngathi labantu bayathandana mfethu, eish. And futhi noNobuhle u-serious noNjeza. Nawe uyabona ukuthi And nawe serious ngoNobuhle. Kahle kahle le nto chain. Angakhohlwa lo mntwana. Phela khona nobhuti wakho mfethu, yabona ubhuti wakho. Naye ngathi uhambe nentombi. And manje angiboni ukuthi usayinani. And mfethu uNobuhle mfethu akwenzeka. Akwenzeka. Into ekumele siyenze mina noNjeza sikhulume nokuhlala. Ya, yiyo lento nami ebengiyisho mfethu. Ningamadoda ningalindi manje sekumele nilwe. Hhayi. Yeah. Eish, eish ngibathole beyi-two. Hayi, Sikhulume friend nje yabo. Yes, mfethu, angibukela phansi. Wangibukela phansi. Yes. Bathi imali wo. Oh, madoda. Ukulwa kwena. Hamba manje, undoda yini manje wena? Wena ndoda kumele uzwele mfethu. Lo muntu mfethu uthatha intombi yakhe mfethu. Uthini mina ngokuhlala uthini? Mfethu kumele sithole lokuhle azokhetha between mina noyithu. Yekeleni ukuba njengabafazi. Kumele Nobuhle akakuthandi, uthanda mina nobuhle. And owami nobuhle. Yeah. Mali. Yebo. Ey intanga hamba nale angazi uyithatha uyise mina ngizokhishwa la angasazi. Yo, Chomi, manje wena awunalo isokanyana ngapha. Singalitholanga. Awungalitholi. Manje uthi wenza grade bani wena, Chomi? Grade 12. Yo. Yazi isikole siphathe kangaka. Ngiyaqala ukuthi bangekho emakhaya kwasho kwaqina. Impilo yasemakhaya imnandi. Imnandi yona kodwa abafana balaphaya angibafuni. Ngila ngibasuthi we oh. Hayi. Yazi nalo baba womntana wami lo Chomi. Kalalento, wetano. Ucuthi. Yeah. Kusimele kini. On the table, sithando sami. Yazi anjiswe yo. At least ize nginomngane azibhoka kanjani uhlala endlini. Oh, ngiyabhora, yo. Hayi bo wena. Eish, and ume no, yazi udlala kanjani nabangani bakhe. Oh, yilaba aphuza nabo. Akaphuzi. Mara indoda yami yazi ngiyayithanda kodwa. Ay cute chomi yami. Wow, i-cute njengoba uyibonayo. Hayi chomi. Hayibo. Asona. Hayi shem. Abakunakile Chomi. Manje Hayi cute Chomi. ngimamele nje ngizela mina. Oh, nabangani. Hayi cute ngumthaka manje ngiyobukela i ama-flies. Uyasebenza sakho. Hayi kuhle. Chomi omusha ke lona. Nize kimi vele. Hayi nosiza sanibona nibile nabo. Sibali. Ukahle Sibali. Oh Sibali ke lo. Awuyeke le ndaba yakho. Hayi oh yeah. Ugilwa usisi phela. Oh yeah, understand. Oh hayi. Qhubekani nendlela ke. Hawu. Mina Indlela uzongibona engikhuluma nini? ngayo le nathi le. Ngizonibona, ngizokubona. Hayi ukuthi ngizonibona, ngizonibona. Hayi baba yini boSibali? Sibali. Mina nawe saxoxa Sibali. Hayi ugilwa usisi. Ah. Mithi okay. Ifoni ube la lapho uyitshela ukuthi khuluma lapho. Ah. Mina lo usihla ngiyitholi kahle. Hayi yabona nje vandag ntana into leyo sihle yenzile. Hayi. Hayi wrong. Phela labantu balwela intombazane. Hayi. Ah, ngeke. Umjita uyasho ukuthi bazokhuluma kahle njengamajita. After uyobona lapha yasifuna ukubamba umjita. Eh seyibamba. Eh Eh, kusemajita. Eh oy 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 msihle. Hamba. Great. Ah, sikhona. Ah, manje awusitshele kahle ndoda, yini le uqeda kuyenza wena? Kuthi ngivele nganyanya mangibona uNjezi ubuso bakhe. Ah, bafethu. Uziyahleka makabona mina. Yabona, Ngisilile. ngithi mina kutshele ntwana. Yabona mfethu, Kumele nihlale phansi noNjeza, ningalwi nikhulume. Or nibizeni yena lo mntwana ubani konje? UNobuhle, nimhlalise phansi, nimbuze ukuthi yena kahle kahle ufuna ba. Indaba yokulwa nizolimala kanti intombazane vele ayikuthandi. Lokhu nilwa lana, lokhu nilimazana. And wesi singabangani, uphi uNjeza manje akekho. Hlezi siyi-three mara singabangani. At least umqoqe bafethu usesibhedlela. Akumini ngokulwa. Akumeni ngokulwa bafethu hhayi. Naye umqoqo angeke ajabule ukunibona nenza kanje. Mama jita izoba ngathi maye ngiyamsaba ngoba izolo uthi uyangifuna nje. Hhayi yeka ukuthi mfethu uyabona empilweni ungayi ngomuntu ukuthi ucabangani yenza into elungile for wena. Yabona ukuhlala phansi nikhulume kuzolixazulula inkinga. Ngibona kuyinto e-grand ngoba amajita la azolimazana. Ah mina yithi ngihambe bafethu ngiyobona usisi kaMqoqo. Ntanga igade. Sihlezi ngiyakuthemba uyayilungisa le ndaba le nto yenu ukulwa noJehova bafethu i-wrong. Sharp. Manje ubani usisi kaMcoco? Ngobe ukhona. Khona omunye usisi kaMqoqo la bekezile la emakhaya. Seyisele samlanda lapha esifundweni yami ukuthi maye uzocheck ubhuti wakhe. Naye bathi uMcoco uphephile. Eh, asazi. Mara bayasho ukuthi lapho isibhedlela sebezoba right. Take over me, or Russian memory. Sawubona. Yebo, Kunjani? ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Hey, kunini ngikubheka kanti la? Ngila Yini ngicabanga? cabanga nobhuti wami. Mara sithembe ukuthi uzophuma simsune yabo. Sithembe. Nathi simkhumbule singamajita. Manje impilo ikuphethe kanjani ngapha? Hayi, sengiyazama. Kuyazameka. Ngikuzamile. Kuyazameka. Hayi sesimele sizwe ngabo ke ukuthi bazothini abantu. Angazi basambuza yazi ngoba selokhu ufikile nje. Angikakuboni uhlala kuphi vele? Hayi, selokhu ngifika la ekhona. Kunomunye umama so uyele wakunikeza indawo yokuhlala. Oh. Phashanyana. Hey, La ifoni ngathi iyakhala. Hello. Yebo. Ya ukhuluma naye umngani wakhe. Abomndeni. Ya ukhona usisi wakhe ngihleli naye njengoba sikhuluma nje. Uthi umkhipha namhlanje? Ya hayi ngoba isikhathi. Ya uzo soza somthatha ke. Siyabonga ngokusazisa. Sokwenza sure ukuthi sifika ngesikhathi. Nisale kahle nawe. Bathi umqoqo bayamkhipha namhlanje ngo-6 manje. So badinga wena nje ukuthi uzosayina nje. Ngiyabonga uNkulunkulu wami. Ngitshelile ngathi izinto izoba. Ukabantala behluleka, aleke iminyango imivuleka, hamba lempande lalela, thina Kuba nini? Thi uvukile mfethu. Uvukile. Ya uvukile mara bathi uvumelekile ukuthi uzombona bona abanahlonipha bakusasa. So wena hayi ngakukhapha uma ukuthi Hayi, anginayo inkinga. Bethi indaba ezinhle le. Ngithi mina ngiyotshela amadoda ngikubona Sekukuningi kakhulu, sekukuningi kakhulu, sekukuningi kakhulu, sekukuningi kakhulu, sekukuningi kakhulu, sekukuningi kakhulu. Yo. Yo.